NguTolo lo, ebathi uTolo sistar nguZulu. Ndipha phezulu nguBusobelanga. Bantu abahle, ndiza kuni ke xa siwuqukumbela lo nyaka wamaKrestu, siwuvala sikuDisemba, sikule nyanga yokuzalwa konyana womntu, inkosi yamaKrestu. Ndiza kuni ke ngoba zinintshi izinto that will indulge in, zinintshi izinto esizidibanisa nazo, zinintshi izinto esizityayo futhi ezinye esiziselayo, futhi ezinye izinto esizenzayo sizenza sineendawo esifuna ukuzimela ngazo naphaa kulaa ncwadi yezibhalo ezingcwele, sibe singaqondi into yobana eyona nto ithethwayo zezi zinto yintoni na. Phambi kwento yobana sibhukuxe ke butywala, bantu abahle, ndifuna ke ukucacisa le ndawo. Kukho le ndawo apho unyana womntu, uYesu Krestu, apha eGalili, phaa eKhana phaa eGalili, ajika amanzi abe yiwayini kutsho kube mnandi emtshatweni. Uzawukhumbula ke into yobana the Bible is written in parables, fables and allegories. So yirayi-rayi basically, inentsingiselo e-behind. You will understand mos into yobana akekho umntu wakhe wahamba emanzini ophilayo enyameni, akekho umntu futhi nale magic yokujika amanzi abe yiwayini inentsingiselo. Ithi ke le nto in Hebrew, umoya, the air that we breathe in, ubizwa njengamanzi, it's called water. Umoya, ether, et cetera, zonke ezo nto ezo zibizwa ngamanzi. Nanjengento yobana amanzi lana ahla phezulu emvula anethayo abizwa njengamanzi until ade engage afike emhlabeni. Xa wafikayo emhlabeni it's no longer water, it's wine, it's sap. Uyayibona, xa idibana emhlabeni idibana nazo zonke izinongo zomhlaba, ehamba eyokondla iintyatyambo, ehamba eyokondla iingcambu. It's called wine. The word wine means sap. You understand? It means sap. Laa product yenziwa ngamanzi asodibana nee-minerals, kutsho ke ngoku kuthiwe yiwayini leyo. Yile nto yenzekayo ke, bantwana abahle, kulo mtshato. The word Cana means the lungs. It's your lungs, Cana. Andithi laa mtshato kuthiwa wawuseKhana eGalili, kwisixeko iGalili, kwindawo eyayibizwa ngoba Khana. IKhana lena ke means lungs. And then the word Galil means the circle of water. As you know into yobana igazi ke lijikeleza umzimba lo wakho, lisuke limpontshwe entliziyweni lihambe liphinde libuyele li-oxygenate-we liphinde lihambe lijikeleze umzimba lo. Xa kuthethwa loo nto ke into yobana emtshatweni, umtshato kuthethwa ngawo ngulo mtshato wenzekayo qho xa uphefumlayo, when you are breathing in, kuyatshatwa eGalili phaa eKhana phaa emiphungeni, kungena umoya. Bendithe umoya ngamanzi, water, the air, the breath, uyayibona? Iyawuzalisa imiphunga. Ekuzaliseni kwayo imiphunga wenzeke laa mtshato womoya negazi eGalili in the circle of water. The water that we're talking about in this instance is your blood. And then when la manzi angumoya, the ether, the breath, edibana nala manzi aligazi kuwe, kwenzeka the sap, the product esiyibiza ngento yobana yiwine eyondla umzimba, utsho umzimba wondleke ngenxa yento yobana kaloku ukuphila kukuphefumla, the holy breath, the holy oxygen okanye the Holy Ghost. The name breath in Hebrew means ghost. So xa sithi Holy Ghost sithetha ngomphefumlo. Holy Ghost, your breath. So oku kujika amanzi abe yiwayini ayikokuthi sebenzisa loo nto ukubhukuxa nokuzibulala ngotywala. Andithi sanusela, andithi makungaselwa, hayi yonwabani. Andikho apho kuzawujika amasiko nezithethe, kodwa bantu abahle, uTolo yinkwenkwezi ethi ikhokhelele abo bafuna ukukhanya, ibakhokelele ekukhanyeni. Ndikwabo ke bafuna ukuzi-understanda ezi nyaniso zento yobana iBhayibhile basically yirayi-rayi, it's in parables, it's in fables and allegories. Asithethi ngakuzintyulisela etywaleni. Xa kujikwa amanzi abe yiwayini kuthethwa ngomtshato owenzeka qho qho with ukuphefumla kwakho eKhana phaa kwii-lungs, kwisixeko iGalili, in the circle of water. Igazi elihamba phaa kuwe emzimbeni yiGalili leyo, the circle of water. Ndizama ukuthi ke, bantwana basekhaya, abanye ke bayakhatywa ke butywala, bavuma utywala njengam ke, abundivumi nam buyandikhaba, ndabuyeka ke. Yafika nengangalala yathi, nyana, hlukana notywala. Ndatsho ndohlukana ke notywala. Ndizama ukuthi ke masizigadeni ke sizinonophele, don't drink and drive, don't drink and drive, remain safe ezindleleni ngale season. Ndiyayivala ke ngelithi if there is anyone who calls himself a Christian, let him come forth and prove himself worthy. Ndimkile.